Hamren constituency keparlo Phongjangre arat APHLC asong pen kache-o amei kangni pini penke APHLC asong avelo. All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC political party kejapon APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar IAS retired pen kethan akemang mesen. Bonta keklem kedam parlin parlo et pen ajok kethurmi ariso nimso atum akai aphan thedung apor lapen akai aphan kepanahok asonsi mandetlo. Kilik abatai tin APHLC party kehaidunji kalisi kerem par-idun prat angbong pen puthot klem rapet atum aphan kesor kiplung asai kedengver ajok non kedamtang MLA anghoi abaha kilik kibi jutkok pen APHLC Central Committee spokesperson Angtong Engti aphan kesor plot ajok thedung APHLC asong aphan katikup dokoklo. Halapu APHLC akachesong along karjapthip ove kimi atum anta aning oiroi ajok arni arni APHLC asong pen kache-o sitame thekpon longlo. Pini lethot ta lakha nerkep Hamren MAC constituency keparlo Phongjangre PS along APHLC thi te thi, reng te reng pu akematha thip asongja atum pini APHLC asong pen kache-o aputhak pherangke amei pen pachetak. Netum kache-odun chot kalisi APHLC Central Committee, LA Committee lapen PS along committee keseng do-an ta kache-odun etji aphan pherangke amei pen Phongjangre PS APHLC ameiphu Rajesh Rongpi pen kachiningri pen pangdaklo. Bangso amei along netum APHLC pen chekak pamelo. Bonta akaprek National Party along kedunji aphan kematha ave puta APHLC Youth Wings kongchunbang Jutang Rongphar pen pachini. APHLC Youth President Mohendra Bey sitame chetongdunsi pherangke amei kangni ardi pidun. Edelo. Sitame itum dak chetong an pu sitame itum pini press meet kephan nangkok alamthe ke akaprek alam ave. Pini nelitum dak Phongjangre PS along ke APHLC committee pen ke nelitum pini resignation kachipi mate klemdamdun thekthelo. Labangso party along apor chipidundelo, klemdundelo pusi nelitum labangso amei pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.